Everyone, my name is Joy, and my Burmese name is Joyadu, as you can see. And I'm currently studying at the University of Indianapolis, majored in political science, and also decided to take a minor in business since I'm interested in it. And I have finished my first semester in the university as a freshman, and I'm still a freshman. So yeah, I'm in my second semester of a first year. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါတွေ့ရဝမ်းသာပါတယ်အမနာမည်ကတော့ Joy တီဦးပါအမကဒီ University of Indianapolis မှာပထမနှစ်နိုင်ငံရေးသိပ္ပံကျောင်းသူဖြစ်ပါတယ် minor ကတော့ Business Administration ယူထားပါတယ်လို့ Oh, be Joy, that's in. So when did you come to America? I got here to America last December 2000. So basically you've been here in America about like 1 year? No, about 8 or 9 months. I would say. 9 months. Yeah. Yep. Okay. So go ahead. Yeah. Okay. Feel free to talk and share whatever you feel like sharing with us. Okay. Yeah. Okay. Cool. Okay. Thank you so much. Thank you for the floor. Okay. So အမဗမာလိုပဲပြောတတ်လိုက်မယ်เนาะအင်္ဂလိပ်လိုပြောရင်တချို့ဟာတွေအတွက်ဟို language barrier ဖြစ်မှာဆိုလို့ဒီမှာကအမကဒီမှာရောက်တာ8လ9လရှိပြီ and I have gone through a lot of things as an international student တယောက်US မှာဖြစ်ကြတာဘလို့အခက်အခဲတွေရှိလဲဘလို့မျိုး challenge တွေရှိလဲဆိုတော့အမတို့ကိုယ်တိုင်တစ်ခုတွေ့ခဲ့ရတယ်ပေါ့နော် firstly ဒီကိုရောက်လာဖို့အရင်ဒီကျောင်း admission ကိုတော့ဆရာတို့ကလုပ်ပေးတယ်ဒီ like applying for scholarship and everything ဆရာတို့လုပ်ပေးရတဲ့အတွက်အဲ့ဒီဟာမှာအဆင်ပြေခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ visa လျှောက်တဲ့နေရာမှာ there was like a big ဘယ်လိုပြောမလဲအခက်အခဲရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော် visa လျှောက်တဲ့ချိန်မှာမြန်မာပြည်ချင်းနေနဲ့အခက်အခဲရှိခဲ့တော့အမားတို့က spring semester မှာကျောင်းစာတက်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျောင်းစာတက်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ ဆမ Joy visa လျှောက်တဲ့နေရာမှာအခက်အခဲလို့ပြောတဲ့နေရာမှာလေနည်းနည်းအခက်အခဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းပါပြောပြလို့ရမလားကျွန်တော်တိတလို့ဆိုရင်အငိမvisa နှစ်ခါလျှောက်ရတယ်နောက်ပြီးတော့ China မှာကိုပြသွားရတယ်လို့ကြားရတယ်လေအဲ့ဒါအစီအစဉ်နည်းနည်းပါ sharing လုပ်လို့ရမလားဟို visa အခက်အခဲဆိုတဲ့နေရာမှာလေOkay so visa အခက်အခဲဆိုတဲ့နေရာမှာအမပြောချင်တာအမတို့ကကျောင်း admission letter တွေရတယ် scholarship တွေရတယ်အဲ့ဒါပြီးကျောင်းသွားတက်လို့ရလားတန်းတက်လို့ရလားနိုင်ငံကိုတန်းဝင်ခွင့်ရလားဆိုတော့မရအောင်American နိုင်ငံကသူ့ရဲ့ visa တက်တန်းရှိ F1 student visa ပေါ့နော်သူကတော့9နှစ်တက်တန်းအဲ့ဒီဟာကိုရှောက်ကြတယ်ဒီတန်ရုံးက consular ကဒီ visa ပေးမှာပေါ့အမတို့ကနိုင်ငံဝင်ခွင့်ရှိရဖြစ်တယ် so ဖြစ်ချင်တော့အမပထမတစ်ခါထိုင်းမှာတော့ဝင်တော့ကဘယ်လိုပြောရမလဲအချိန်မတန်သေးလို့လားမသိဘူးပေါ့နော်ညီမတို့ visa မရခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ဒီမြန်မာပြည်မှာပြန်ဝင်တဲ့အခါမှာ visa ပြန်ရတယ်ဒါပေမဲ့ visa ရတယ်ဆိုတာလည်းလွယ်လေးနဲ့တန်ရုံးဝင်လိုက်ထွက်လိုက်လို့ဒီလိုမျိုးနဲ့ရတော့တာမဟုတ်ဘဲနဲ့တေချာချာကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့ဒီပေါ့နော်ဒီကောင်စစ်ဝင်ရုံးဒီ consular ကကိုယ်ဘာမေးမလဲကိုယ့်ရဲ့ဒီကျောင်းတက်တဲ့အခြေအနေကာလအတွင်းမှာကိုယ်ဘယ်သူကထောက်ပံ့မှာလဲကိုကဘယ်လိုမျိုး ambition တွေရှိလဲပြီးကိုယ့်ရဲ့ future plan ကဘယ်လိုမျိုးလဲအဲ့လိုမျိုးပုံစံတွေကိုသူအကုန်လုံးမေးမှာပေါ့သူယုံအောင်ကိုယ့်ဘက်က convince ဖြစ်အောင်သူပြောပြတတ်ရမယ်skill တစ်ခုလည်းရှိဖို့လိုမယ်ပေါ့နော်ဒီ visa ဝင်တဲ့ visa interview ဝင်တဲ့အခါကျရင်ပြီးရင်အဓိက visa interview ဝင်တော်တော်များများကကြောက်ကြတယ်ဒါပေမဲ့I don't really want you guys to be scared မကြောက်စေချင်ဘူးရေးလဲရေးရမယ်ဒါပေမဲ့ consular ကိုလည်းကြောက်ပြီးယူသေးတဲ့စိတ်နဲ့ပေါ့နော်ဝင်ပြီးတော့တေချာလေး respectfully ဖြေရင်တော့ everything will go fine and like questions အဓိကကတော့ visa question တွေကပုံမှန်မိလိမေးထားရှိတဲ့ question တွေဆိုတော့ you can search up online you can search up on YouTube you can search up on Google like you can search up everywhere in like visa groups in Burma you can see so like the thing is that you have to study before you go to like the visa interview after you get all your school admissions acceptance letter and the last thing is applying for visa so yeah that's the thing that you have to apply. So before we move on let's talk a little bit about the visa interview did they ask you the same questions so Bangkok မှာ visa ရှောက်တော့ကသူတို့မိခုနဲ့ရန်ကုန်မှာရှောက်တဲ့အခါသူတို့မိတဲ့မိခုကတူသလားတူသလားဆိုတော့တူတယ်တချို့ဟာတွေအရင်တူခဲ့တယ် because like there were similar questions that they asked ဒီ visa question တွေကတော့ဒီ routine ပေါ့နော်သူတို့မေးနေကြပုံမှန်နေတမရိုးကြပုံစံတွေထဲမှာပဲမေးမှာဒါပေမဲ့ they will ask you more on your answer ကိုဖြေလိုက်တဲ့ပုံမှာထပ်ပြီးသူက
ထက်ချဲ့ပြီးတော့နေရဒီအလုပ်နဲ့ပါဆက်လုပ်ချင်တာလဲဘယ်လို plan ရှိရလဲဘာဖြစ်လို့ဒီဟာစိတ်ဝင်စားလဲအမတို့ကဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့အမကနိုင်ငံရေးသိပ္ပံယူမယ်ဆိုတော့ तू ကဘယ်လိုမျိုးနိုင်ငံရေးမျိုးစိတ်ဝင်စားရလဲဆိုတော့ there are so many branches in politics there are like human rights women rights minority rights and every single thing so like အဲ့ဒီဟာတွေအသေးစိတ်ကိုဘက်ကအဓိကကိုယ့်ရဲ့ subject ကိုယူမဲ့ major ပုံမှာလဲကိုက knowledge ရှိထားဖို့အရန်လိုအပ်တယ်ပေါ့ knowledge မရှိထားရင် तू မေးတဲ့ခါကျရင်ကိုကပြန်မဖြေနိုင်ရင်သူ့ဘက်ကကိုယုံကြည်ဖို့အားနည်းသွားမယ်အဲဒါကြောင့်မို့ကိုဘက်ကလည်းကို major နဲ့ပတ်သက်တဲ့ information တွေဘ ഹു တုတတွေသိထားဖို့လိုအဲဒါကြောင့်မှ तू မေးတဲ့ခါကျရင်ပြန်ဖြေလို့ရပေါ့အေးပြန်ဖြေတဲ့နေရာမှာလေတူချုံနဲ့ဖြေတာသူတို့ကြိုက်သလားအဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနည်းနည်းပါစီနဲ့ရှင်းပြတာသူတို့ဝကြိုက်သလား for me I personally think အမအမြင်ကတော့ဖြစ်နိုင်ရင်တော့အရင်လည်းမရှိစေချင်အရင်လည်းမတိုးစေချင် like for example ဘာစိတ်ဝင်စားရလဲဆိုရင်okay အမ okay human right I'll just answer human rights so as a don't deep ဖြစ်တာမဟုတ်I'm interested in human right especially with the minorities such as women and children ဆိုရင်ဒီဟာလေးဆိုရင်အရင်လည်းမရှိဘူးအရင်လည်းမတိုးit သူမေးချင်တဲ့ပုံစံလိုရင်းသူရှင်းလေးနဲ့ထိရောက်ဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံလေးတော့ပြင်ဆင်သွားစေချင်တယ်ပေါ့နော်Okay, let's move on then. What happened after you got your visa? Okay, so after visa, you guys have to like book air tickets, of course, like, and then like the visa ရပြီးတော့အနေကိုကvisa ရတဲ့ရက်ကနေပေါ့နော်ကြောင်းမစခင်တစ်လအလိုမှာနိုင်ငံထဲဝင်လို့ရတယ်အဲ့တစ်လမတိုင်ခင်တော့US နိုင်ငံလုံးဝဝင်လို့မရအောင်တလားတိတိမှာပဲဝင်လို့ရတယ်။အကဲဒီဇင်ဘာမှာကြောက်စမယ်ဆိုဒီဇင်ဘာ19မှာစမယ်ဆိုရင်နိုဝင်ဘာ19လောက်ခရေကကိုကဒီနိုင်ငံကနေထွက်လို့ရပြီ။ဆိုတော့ထွက်တဲ့နေရာမှာလည်းဖြစ်နိုင်ရင်ကိုက visa တန်းရတာနဲ့ I want like air ticket တွေကိုကြိုပြီးတော့ flight တွေကို book ထားစီချင်တယ်ပေါ့နော် because air ticket ကရက်နီးလာလေးပို့ပြီးတော့ဈေးကြီးလာလေးပဲ so if you don't want expensive tickets you guys better book tickets ahead if you got your visas and then like အဓိကကတော့ဒီ flight က international flight ဖြစ်တယ် transit တွေကတော့အများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကလူငယ်တယောက်လည်းဖြစ်တယ်ဘာသာစကားလည်းတက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်there are directions you can read the directions at the airport you can like look up everything else so like just make sure like you just look through the directions and go out in the airport it's going to be fine but like after you get to United States the airport male there will be like immigration ma sit dai shi me suitcase they sit dai shi me through visa တွေ F1 ကိုရဲ့ I20 တွေအကုန်လုံးစစ်တာမျိုးတွေရှိမယ်အဲ့ဒီဟာ document တွေကတော့ကိုယ့်ဘက်ကပြင်ဆင်လေးနဲ့အကုန်လုံးပါသွားဖို့အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာလေးတွေရှိတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်တော့ညီမအစတော့ဒီ admission ကျောင်း admission ရဖို့ရအတွက်လိုအပ်တာတွေပြင်ဆင်ထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြင်ဆင်ပြီးမှအကြောင်းကနေအကြောင်းခွင့်ရတယ် admission ရတယ်အဲ့ဒါပြီးမှဒုတိယအဆင့်နဲ့ visa လျှောက်ထားတယ် visa ရှင်ပြီးမှ air ticket နော် booking လုပ်ထားတယ်ဝယ်ထားတယ်အခု American ရောက်ပြီကွာနော် American ရောက်တာနဲ့အကြောင်းတန်းသွားတယ်ဆိုတော့လေအကြောင်းတိတ်ခါစဘလူစင်ခေါ်မှုတွေရင်ဆိုင်ခဲ့တယ်လဲဆိုတော့လေဝင်ညက်လို့ရမလား Okay so first of all အားလုံးဗလဲအမကြတော့အမကငငယ်ခရေရလေဒီ culture ပေါ့နော်ဒီ foreign culture we watch foreign movies ဒီ movies တွေကြည့်ရမြင်နေ okay that's it ဒါပေမဲ့တကယ်ဒီကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာ what you experience is culture shock because like ဒီမှာကမြန်မာပြည်မှာလုပ်တဲ့ပုံစံနေအနေထားနေတခုမှမတူဘူး so everything is so different so one thing you'll face is culture shock even for myself I feel like အမအဲ့လိုမျိုးအမြင်ကျယ်တယ်လို့ကိုခံစားရပေမဲ့ဒီရောက်တော့ I feel like oh I still have culture shock because I was expecting a lot more there are a lot of things to discover there are a lot of things that I haven't seen before so I had to mentally prepared hame and being homesick ဖြစ်တဲ့သူပေါ့နော်အိမ်လွမ်းတဲ့သူကတော့ I'm not really a homesick person but if you're really like a person who miss home it can be a problem when you get here and jet lag ကအချိန် time zone ပြောင်းသွားတယ်အဲ့လိုမျိုးလေရင်စီးရတာကြားတယ်အခါကျမှနေ့နဲ့ညမှားတာအဲ့ဒီဟာတွေအဓိကပဲဒါပေမဲ့ကျောင်းစားတဲ့အချိန်မှာဘာ problem တွေရှိမလဲဆိုတော့ language barrier ပေါ့နော်ကိုကအင်္ဂလိပ်စာဘယ်လောက်ကောင်းဘယ်လိုပဲအဆင်ပြေဒီမှာစရောက်လာတဲ့အတွက်သူတို့ရဲ့ English ကအရမ်းမြန်တယ်ဒီဘက်က native speaker တွေနဲ့ကိုကအပြိုင်နဲ့တက်ခါတဲ့အချိန်မှာ professor တွေကတခါလေကျရင် speaker အရမ်းမြန်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာတခုကောင်းတာကကျောင်းက private school ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်
class ထဲမှာလူနေတော့ဆရာတွေကတေချာចောင်းသားတွေရဲ့ဘာလို့လဲចောင်းသားတွေဘယ်နားမှာသူတို့စကားကိုနှီးနှီးပြောစီချင်တာမြန်မြန်ပြောစီချင်တာအဲ့လိုပုံစံမှာမူတည်ပြီးသူတို့က pace လေးနဲ့တော့ပြီးတယ်ပေါ့နော် that's a good thing about private universities in the states but like in public universities lecture hall မှာအယောက်200နဲ့အတူတူသင်ရတဲ့အခါမှာကိုတယောက်တည်းအတွက်နေတော့ဘယ်သူမှတော့မ slow ပေးဘူးပေါ့နော် that's the big difference between private and public universities in America so အဓိကကတော့ language barrier ဘယ်လောက်ပဲအင်္ဂလိပ်စာကောင်းကောင်းဒီမှာcatch up နိုင်ဘူးအစပိုင်းတော့ခက်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ like after like 6 or 7 months you'll get used to it so yeah Sama you talk about the culture shock right so culture shock လို့ပြောတဲ့အခါမှာတချို့အကြောင်းမြန်မာပြအကြောင်းသားတွေဆိုရင်ဟိုကြားအောင်ကြားဖို့မှာမဟုတ်ဘူးလေအထူးသဖြင့်ပါပေါ့နော်အဲ့တော့ culture shock ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့နည်းနည်းပါးပါးရှင်းပြလို့ရမလားနောက်ပြီးတော့ညီမကိုယ်တိုင်ရင်ဆိုင်ခဲ့တဲ့ culture shock တစ်ခုနှစ်ခုလောက် example ဥပမာအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုshare လုပ်လို့ရအောင်Okay, so there are lots of culture shock because Dima everything is different. Like Amaru Nangama so yin Bayamasu pasan a unit don't no pasan unit don't you need to have cash in hand. But here no one use cash, everyone is with cards. And like here the thing is that everyone has its own time, everyone has its own space. So like Dimaga boundary de shi but a boundary you let respect high you'll get to see like there are lots of class discussion very different from our country ngaro nanga ne ayan kwara myin ya le ba le so class discussion ni shi me tayaw ne tayaw saka pyo yara shi me pi Myanmar pi ma ka amaru ga takkado chaung ni tat de စုရကြောင်းနေတက်တယ်ဆိုရင်ဆရာဆရာမတွေအရင်ကြောက်ကြတယ်ယူသေးရတယ်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့ဆရာဆရာမတွေနဲ့မိသားစုလိုနေမှ you get more points you get more extra credits and you get like more good recommendation letters from the professors so most important thing here is like what I noticed was that you can't just study you can't just like get good grades you have to be close with the professors you have to get involved in what they let them do and like mostly extracurricular activities so that it could build up your future career so that the professors can give you good recommendations in your later areas so like အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဓိကဒီမှာဆရာတွေကိုမကြောက်ပါနဲ့ဆရာတွေကအရင်သဘောကောင်းတယ်ဆရာတွေကမိသားစုလိုပဲ mostly အဲ့ဒီဟာတခုကတော့ကိုတော်တော် shock ဖြစ်စေပေမဲ့ later on it's a really good thing to experience yeah Can I share mine yeah sure တော့ဆိုလေကျွန်တော် culture shock ကလေဟိုဟာ tip ပြရလေ tip ဆိုတာလေကျွန်တော်စားတဲ့ဆိုင်မှာထမင်းစားတဲ့အခါမှာဘယ်နေရာပဲတော့ taxi ငှားရင်လေ tip မဟုတ်ဘူးပြရတယ်လေဟုတ်ပြရတော့ကျွန်တော် Boston မှာရောက်တော့လေကျွန်တော်စားတော့ဆိုင်တစ်ခုမှဝင်တာအဲ့လာနဲ့ကျွန်တော် tip ပြဖို့မိသွားတာပေါ့နော် tip မိသွားတော့အဲ့မှာကျွန်တော်အဲ့နေရာကျွန်တော်ရဲ့တာမွေးနေပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့တဲ့2ယောက်လောက်ရှိတယ်နော်ဟိုဟာဒီကအမေရိကန်ဆရာတွေအဲ့တဲ့2ယောက်လောက်ရှိတယ်လေအဲ့ဒါနဲ့သမင်းစားပြီးတယ်နဲ့ကျွန်တော်ဟို tip ပြဖို့မိသွားတော့လေအဲ့ restaurant ကသမင်းဆရာလူတွေကပေါ့ကျွန်တော်တို့ကိုလိုက်ပြီးတော့ပြီးတာလေခင်ဗျားတို့ tip မပြီးသေးဘူးတဲ့အရာမရှက်တာကျွန်တော်ပိတ်စာပြီးပြီပဲလို့အဲ့ဒါခင်ဗျားပိတ်စာမရှင်းသေးတာလေ tip မပြီးရသေးဘူးအဲ့ဒါ culture shock နော်မြန်မာလိုပဲသွားကွာနော်ဟို tip ပြရတာ Right, okay. I experienced the same thing too. It was like my first birthday here. So I went to a restaurant in downtown and I had like a group of my friends eat together. And then I didn't know the tip culture. So we ate for like, okay, so like for example, we ate for like $80 and then we have to pay like 20% of $80, right? And I was like, I wasn't really calculating it. And I was like, and I'm a college student, so I don't have much money. So I just gave like $4 tips, which is like really, really bad because I should be giving like about 15 or 20 according to his service. And I am so sorry for that. I still think about it and I'm like, oh my goodness, I shouldn't have done that. I feel regret till now. Yeah. ကျွန်တော် tip အပြင်လေကျွန်တော် taxi ပဲငှားနော် restaurant ပဲသွားကျွန်တော် tip အပြင်ဒီနိုင်ငံမှာအကြမ်းကြိုက်တယ်နော် very right yeah ပြီးတဲ့အခါမှာတော့သူတို့ level city တွေဥမာအရန်ကောင်းတဲ့စားတဲ့ဆိုင်ချင်း 20% 30% 35နော်ပြီးရတယ် yeah depending on what you eat the amount yeah ဒုတိယကျွန်တော်အတွက် culture shock ကတော့ dress code လေကျွန်တော်က
ဒီကိုရီးယားနေလာတာဆိုတော့လေကျွန်တော်တို့ကိုရီးယားမှာဆိုရင်တော့ကျောင်းတဲ့အခါမှာလို့ကျွန်တော်တို့ကတက်တက် neck tie တွေနဲ့လေကျွန်တော် shoot တွေနဲ့လေကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုနဲ့ကျောင်းသွားတာလေဒီရောက်တော့ကျွန်တော် Boston University ပထမနေ့တက်နေ့မှာလေကျွန်တော် shoot နဲ့ neck tie နဲ့လာတာအဲ့ဒါလေကျွန်တော်တကယ်ချင်းရတာ gin bomb ပင်နဲ့ bomb မီတူလီနဲ့အင်ကြီးတော်မှလေသူတို့ကငါချက်တာနေနဲ့လာတာလေအဲ့ဒါလေကျွန်တော်အရန်ချက်တာကျွန်တော်တကယ်ချင်းရပြီးတာ oh are you professor ကျွန်တော်ဆရာကြီးချက်တာလေကျွန်တော်အရင်ဆက်တယ်ကျွန်တော်ဆရာတွေတော့မှသူတို့ကအင်ကြီးတော်မှသူတို့ကခြေကြီးတော်မတက်ထားဘူးလေဒီလိုနဲ့ပဲလာတာလေသူတို့ကနော်ကျွန်တော်အေး dress ခေါ်ရလေကျွန်တော် very culture shock Yeah, here when you study, you don't really have to worry about what you wear. Everything is fashion, so like no one really cares about what you wear. Some they come with pajamas into school. Some don't even take a bath, so like it's normalized here. Okay, so Sama, let's move on. Okay. Let's talk a little bit about your academic journey, right? So you mentioned that you have the language barrier, right? So Myanmar in Myanmar donga English a gongo ya bidagwa. Nigeria international school ma jongde no. Jongde there Myanmar language barrier I mean like language barrier ရှိတယ်လို့ပြောတော့ကျွန်တော်ကနည်းနည်း shock ဖြစ်တာပေါ့နော် so language barrier လို့ပြောတဲ့အခါမှာဒီ speaking ဘက်ကိုပြောရလား academic writing ကိုပြောရလား Oh, okay. So the thing is, yes, let me clarify this. Nima ngegrea English saka very familiar international school talare. English I was a Duolingo English instructor back in Burma. So English was very, very like very fun with me. The language is not like strange or like peculiar to me or anything. But the thing is, you get to see real native speakers, Americans, professors, real like those English speaking people. They speak so fast, unlike us. They speak very fast, so it's hard to catch up. It's not that I don't understand, I understand, but it's hard to catch up. So like the thing is, third world country ဘက်ကလာတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဘယ်လိုပြောရမလဲတိတ်ငယ်စိတ်အဲ့စိတ်ကလေးတစ်ခုနဲ့လည်းဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော် English speaking ပြောတဲ့နေရာမှာ what if my English is not as good as them, what if they don't understand my English, those kinds of doubts came in. And another thing is academic writing. Here academic writing is I would say Burmese students will really make it at these academic writing, because academic writing and I can see that they do really great, especially in like IELTS writing and stuff. So that's not really a problem here. But the thing is, Dimaga, you can't cheat. If you cheat, you get expelled. You get consequence. You get called to the dean, because if you cheat, that's the biggest punishment that you can do here. The college, the Myanmar Pimaro, that's not really a big thing, but here it is really a big thing. So you have to be careful. Yep. Sama, I'm very glad that you mentioned about the plagiarism, okay? Right. So plagiarize လို့ပြောတဲ့အခါမှာလေအဲ့ဒါတော်လေးကိုအရေးကြီးတဲ့ဒီနိုင်ငံမြန်မာပြည်ကနေလာတဲ့လူတွေကအဲ့ဒါကို they don't take it seriously နေတော့အဲ့လောက်ပြီးတော့သူတို့ကဒီသူတို့ကလွယ်နဲ့ထင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီနိုင်ငံမှာအဲ့ဒါတကယ် case အရင်ကြီးတယ်ဒါကြောင့် plagiarize လို့ပြောတဲ့အခါမှာခင်ဗျာစာကူရာတော့မဟုတ်ပြီခင်ဗျားတို့စာရေးတယ်ကွာစာရေးတဲ့အခါမှာသူများစာအုပ်ကိုမကူကားပဲနဲ့ရေးတာမျိုးနော်နောက်ပြီးတော့ footnote မပြေးတာမျိုးနောက်ပြီးတော့ good idea မဟုတ်ပဲသူများ idea ကိုနော် good idea လို့စာရေးတာမျိုးအရင်ပဲကြောက်စရာကောင်းတယ်နော်မြန်မာပြည်မှာတော့အဲ့ဒါတွေကစာကူးတယ်လို့တော့မထင်ဘူးလေကျွန်တော်မြန်မာပြည်ကကူးကြည့်တယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာတကယ်စာအုပ်ထက်ကူးတာကိုပဲကူးကြည့်တယ်လို့ပြောတာလေဒါပေမဲ့ဒီနိုင်ငံမဟုတ်ဘူးခင်ဗျာacademic writing မှာနော်ခင်ဗျာသူများ idea နော်ခင်ဗျာ sentence တစ်ခုရေးပဲsentence တစ်ခုရေးမယ်ဆိုရင်ခင်ဗျာဒါဘယ်ရတယ်လဲဘယ်သူပြောတာလဲ original idea ဘယ်လာတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော် reference ပေးရတယ်အဲ့ဒါမပြီးရင်တော့ academic world မှာတော့အဲ့ဒါတကယ်ကြောက်စရာကောင်းတယ်ခင်ဗျာကျောင်းကနေချက်ချင်းအထုတ်ခံရမှာဖြစ်တယ်နော်ဒါတွေကဒီ plagiarism ပေါ့နော် Thank you Nima for mentioning that. Yeah, that's really that's very important here.
especially with like the current technology and everything, our school will always mention about the AI uses. Everything is so advanced here, so like you have to be very careful about writing. Even though you're using these kinds of tools, you have to cite them, you have to give them credits. The citations, they လုံးဝစီမင်းစည်းကမ်းတကျ citation လုံးဝ professors, they know you can't lie to them, so yeah, better be careful. နောက်ပြီးတော့လေဒီနိုင်ငံကprofessor ဒီမှာသူတို့မှာ software တခုရှိတယ်နော် right, yeah. assignment တွေကိုသူတို့ရဲ့ software မှာထားလိုက်ရင်ဘယ်ဟာ copy လုပ်တာလဲဆိုတော့အကုန်လုံးအဲ့ဒီ software ကိုဖမ်းနိုင်အဲ့ဒါကြောင့်ကလုံးမှဒီမှာညာလို့မရဘူး you cannot cheat them guys, so you better prepare နော် professor ဒီမှာသူတို့တုံးတဲ့ software တွေရှိတယ်နော်နောက်ပြီးတော့ဒီဒါအရင်ကြီးတယ်ဟုတ်တယ် Yeah. Second semester နဲ့ first semester ကဘယ်လိုကွာလဲ first semester တက်တော့ကဒီစာအရင်ခက်သလား second semester မှာတက်တဲ့အခါမှာဘူးလွယ်တယ်လို့ခံစားသလား Okay, so I'm still a freshman, but I'm not my first and second semester ma ba kwara ti twale. So first semester ma I still take like 17 credits. So dabe class di aro nene por amya heavy ji ma ho bo no. You basically took gen ed course like math, English and everything. But second semester ma belu phila le so ko ye major you are me ko ye major ne sign ne ha yi pa la phit de taw it's a little bit more heavy. You get more assignments, you get to do so many stuffs, you have to manage your time a lot more than before. Than the first semester, you got to really balance rather than the first semester in the second semester, right? Yeah. Second semester မှာတင်တယ်ဒီမှာ dean list ရသွားတယ်နော် It was first semester. First semester လား Okay, yeah. First semester မှာ dean list စသွားတာလေဆရာအများပဲချီးတူပါဘာလို့လဲ international student တော်တော်များများ first semester မှာဆိုရင်တော့ dean list မပြောနဲ့နော် C B minus ရကြတာလေ second semester နောက်ပြီးဒုတိယနှစ်တတိယနှစ်လောက်မှပဲ dean list မှာဝင်နေတာများတယ် international student တွေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ education center နဲ့လာတဲ့ညီမနဲ့ Esther နှစ်ယောက်စလုံးဒီ Indianapolis University မှာနော်နှစ်ယောက်စလုံးက dean list ရသွားတယ် dean list လို့ပြောတဲ့အခါမှာမှတ်အကုန်လုံးဘာသာစုံမြန်မာလိုနဲ့ပြောဆိုဘာသာစုံကုန်ထူးပေါ့နော် A G ပဲရတာနော်မြန်မာနိုင်ငံကလူကျွန်မှတ်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီနိုင်ငံမှာစကနာနဲ့မပြီးဘူးနော် ABC နဲ့ပြီးတာ dean list ဆိုတာနော် A list လို့ပြောတာနော်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုကျူးစားခဲ့လို့ဒီ dean list ထဲမှာပါနိုင်ခဲ့လဲ Okay, so first of all ဒီမှာဆိုဘယ်လိုပြောကြလဲဆိုရင်အမတို့အပေါင်းအသင်းဖွဲ့ရှိရပေါ့နော်အပေါင်းအသင်းဖွဲ့မှာဆိုရင် we have like a black people and like other Asian people. So what do like black people say to us is that အကယ်၍စာတက်ချင်ဒီ Asian ညီမတို့နဲ့ပေါင်းပေါ့နော်အပျော်ပါလိုက်ရှင်တခြားလူတွေနဲ့ပေါင်းအဲ့လိုမျိုးထင်အောင်ပြောတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ညီမတို့ကတစ်ချိန်လုံးစာပဲတစ်ချိန်လုံးစာဆိုတာတဲ့စာအမြဲတမ်းလုပ်တယ်အားတဲ့ချိန်မှာ we have time with friends, we have fun, but at the same time, college is all about balancing, you know. It's not all about studying. You have to balance your life between friends, curriculum, professors, and everything. You have to balance your life. So like the thing is, salude chima, you have to focus. You can go to the library anytime, study at the library any single time. You can use Wi-Fi is every time available. So the channel sa ji lo yare and plus sa ji yare ha le amye Wi-Fi နဲ့ဒီ website တွေကနေကြည့်ရတာပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် Wi-Fi is always available and ဒီမှာဘယ်လောက်ကောင်းလဲဆိုရင်ဒီကျောင်းတိုင်းမှာနေရာတိုင်းမှာစာကြည့်ဖို့လူတိုင်းအတွက် space လေးတွေရှိတယ် so here the thing is everyone study no one is like roaming around even some like တချို့ဆိုစားနေနေတော့စာကြည့်ရလူတွေရှိတယ် so yeah the education society it depends on which school you're studying to. For us it's like the majaro တော်တော်များများကပညာရေးဘက်မှာ competitive ဖြစ်တဲ့ကျောင်းလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အထူးသဖြင့်
like in some sort of တချို့ major တွေမှာတချို့လူတွေက very competitive ဖြစ်တယ်အမတို့ကြတော့ Asian student လည်းဖြစ်တယ် international student ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အမတို့ကဒီ dean's list ထဲဝင်ရမယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ပေါ့နော်အဲ့လိုစိတ်နဲ့ပဲစကြဲကြိုးစားလာတာဒါပေမဲ့ဒီကလူတွေကတော့ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ you can't make it to dean's list it's very hard like not everyone gets into the dean list like honors list so I was like at first oh is it that hard ဒါပေမဲ့ကိုအမတို့ညီမအမတို့နှစ်ယောက်ပေါ့တကယ်ချင်းတကယ် effort ထုတ်ပြီးတော့အမတို့စာတကယ်ကြည့်တယ်ပုံမှန်ကြည့်တယ် assignment တွေတေချာတင်တယ်ပြီးတော့ test တွေမှာပေါ့နော်အကောင်းဆုံးအမြဲတမ်း like mostly like class ရဲ့အားလုံးနဲ့အထက်ရဲ့ percentage လောက်မှရှိအောင်မြင်နေရပေါ့နော်အမဆို political science ဆိုရင် extra credit အများကြီးယူတော့ it's like over 100% in the final grade အဲ့လိုပုံစံမျိုးတွေမှာဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးရှိတယ်ဆိုတော့ဒီကကိုက you don't have to study a lot စေတန်းလိုမျိုးစာအတိကျစရာတော့မလိုဒါပေမဲ့ balance နဲ့စာအုပ်တိကျအာရုံစိုက်နိုင်မယ်productive ဖြစ်အောင်နေမယ်ဆိုရင်တော့ you can easily make it to the dean's list as a Burmese student I would say yeah really good advice so I don't want to sound like racist but let me ask you very sensitive questions okay okay အခုကညီမပြောသလိုပဲကျောင်းမှာပေါ့အဖြူတွေလည်းရှိတယ်အမဲတွေလည်းရှိတယ် Asian တွေလည်းရှိတာပေါ့နော် yeah ဆိုတော့ကျွန်တော်Boston University မှာတက်တုန်းကလည်းကျွန်တော်အမဲရှိတယ်လူဖြူရှိတယ် Asian အထူးသဖြင့်Chinese တွေအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအများကြီးထဲကနေ Dean list ရတဲ့လူတွေပေါ့နော် Asian တွေပုံများတာပေါ့နော်ဒီအမဲနဲ့အဖြူတွေဒီ Asian တွေအမဲလားကျွန်တော်ပြောချင်တာ Asian တွေကတော့ပူပြီးတော့စာတော်တယ်လို့ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံပေါ့နော်ခုညီမတို့တက်ကျောင်းမှာရောအချိန်တွေဘယ်လိုလဲ Asian တွေကဒီနော်ဒီ Dean list ရတဲ့ထဲမှာများလား here ဒီမှာတော့အမတို့ကျောင်းမှာ population က white people ပုံများတယ်ပေါ့နော် Asian ဆိုတာ very less it's very less minority ပဲရှိတယ် so it depends on the university that you're going to but at our school there are a lot of white people and black people but I would say there are really smart white people too there are really smart white people they're in the dean's list but mostly I would say our school is pretty much balanced in the dean's list not really so much Asians or not really so much white people but then yeah you can see the balance it depends yeah I think I agree that that every student is smart in their own way right and the American guys they are smart like very creative and the Asians we are kind of like smart like the memorizing right so and then the African the student from Africa they are like the auditory learners they really are like musical learning styles right yeah American students they're very good at critical thinking one good thing because like အမတို့က yeah memorizing နဲ့အဲ့လိုမျိုးဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကြီးလာခဲ့ရတာဆိုတော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် memorize တာလဲအကျုံးမဝင်တာမဟုတ်ဘူးเนาะအကျုံးရမ်းဝင်တယ်အမတို့တော့ဒီမှာလဲ you can memorize the terms everything else you get good grades but like the thing is when it comes to group discussion when you get to critical thinking you have to produce a lot but sometimes they can do better than you because they will train exactly ever since they were young အဲ့ဒါဆရာတောင်းတဲ့တုန်းကလည်းအဲ့ဒါဆရာရဲ့တကယ်စင်ကောင်းမှုတစ်ခုပဲဒီနိုင်ငံကကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကသူတို့က critical thinking အများကောင်းတယ်နောက်ပြီးတော့သူပြောနေတယ်လေ group discussion မှာလေသူတို့ကမှတ်တော်ကောင်းကောင်းရဖြစ်ကျွန်တော် Asian နိုင်ငံကလာတဲ့လူတွေကြတော့ကျွန်တော်ကဒီ memorization မှာကောင်းပြီနဲ့ကျွန်တော် presentation လုပ်တဲ့အခါမှာလေဒီကောင်းတဲ့လူပတ်သက်မှာတော့ကျွန်တော်the low eat the low we don't know how to articulate right အဲ့ဒါကျွန်တော်ရဲ့အားနည်းချက်တွေပေါ့နော် true နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံကဆိုရင်ခုညီမ Dean list မှာလည်းစလုံး Dean list မှာပါတယ်ဆိုတော့လေကြောက်မင်းကလေးတွေကပူများတယ်ကျွန်တော်ကြောင်းတဲ့တုန်းကဆိုလေကြောက်ကြလေးတွေထက်မင်းကလေးတွေကစာတော်သလားဆိုတော့လေအခန်းထဲမှာတော့စာကျွန်တော်အနေနဲ့တော့သူတို့စာပူပြီးတော့ကျူးစားတာတင်တယ်နော်ကျွန်တော်တောင်းတဲ့တုန်းကဥပမာကျိုးရဲ့အမျိုးသမီးရှာမလိုက်ဆိုရင်လေသူက Dean list အမဲလားပါတယ်ဆရာဆိုရင်တကာတလီလောက်ပဲပါလာလေဆိုတော့လေခုညီမတက်တဲ့ကျောင်းမှာရောမင်းကလေးတွေဒီစာပူတော့ကြလား
Yeah, here women are competitive too. အထူးသဖြင့်စာပိုင်းတွေမှာပတ်သက်ရင်ပေါ့နော်။အထူးသဖြင့်အမတို့ major ဆိုရင် political science ဆိုရင်အရင်တည်တာတယ်။ mostly I'm the only Asian in the political science, so I can see how competitive between each other. And သူတို့ main ကလေးတွေဆိုအရင်တော်တဲ့သူတွေရှိတယ်။အရင်လဲစဉ်းစားနိုင်တယ်။အရင်လဲစာရတဲ့သူတွေရှိတယ်ပေါ့နော်။ယောက်ျားလေးတွေကြတော့ဒီမှာဘယ်လိုလဲဆို they're very easy going. They're like, okay, I'll pass this test. I'm okay with this. But တချို့ကအရင်တော်တဲ့သူရှိတယ်။တချို့ကအရင်စာကြဘူး nerdy ဖြစ်တဲ့လူတွေရှိတယ်လို့ some are like, okay, I'll pass this test. Okay, I'll make it. That's fine. So like there are differences between each and every students, but I will tell you that not every girl is also studying because there are some girls that don't really study too. That's that you won't always see people who study. I'll be honest, there are people who party, there are people who just roam around the campus, there are people who just like stay in the canteen, do nothing and all those. So like you got to be prepared to see every single thing. Yeah. ဟုတ်ပြီဆမတာဆိုရင် so what would be your academic advice for your brothers and sisters at Daniel Education Center who are preparing to come to United States next year? As far as I have mentioned a lot already, and I hope that you guys could take something out of it because like those are the experiences that you can't buy with money or anything else because we're sharing with you right now. We already experienced it. Like we have experienced it. There are times when we're so depressed, when we feel like we want to quit, but then we don't because we've dreamed of coming here, getting study here, getting graduated here, get a good job and live the best life out of it and help our country back. So that's the motivation that keep us here. So the thing is, what motivates you, like do it and like try to study. Like if you really want to come, like make sure you motivate yourself with that. Have a dream, have a vision. If you don't have a vision yet, start having a vision so that you can have like a clear dream by like next year. I have to get this, I have to go there, I have to study, I want to become this. So make sure you manifest for that and you prepare. You can't just manifest, you have to put your efforts too, okay? Because like I used to be a person who just imagined but not put efforts. So like that's a waste of time. You won't make it to your target. So you have to also put efforts. You have to like US you need to study languages such as English. You need to prepare your like every single other things that you need for school. So prepare. What are you waiting for? Like if you want to make it, you have to make it. You can't like be like, how do I call a change? Yeah. So make sure you're motivated and have a vision. Yeah.